Aze edo va... 'Meus dalc'het an dra da c'houde. P'edon, p'edon yaouank e teuen aze, 'moa savet un tammig lokenn aze, e-barzh. Hag ar poent-se e oa c'hoazh geot evel-just hag e veze douret ar foenneier aze. Hag hag ar chapel Sant-Lorañs neuze kwa. Hag a zo deuet da vezañ iliz parrez emañ me Hein? Ya, ya, aze foenneier tout war-dro. Hein? Ya, e-kichen an otojoù, just un tammig foennok. Ah bon, just, Ya, ya. tav dac'h bremañ? Ya, ya. Ah bon. Me 'moa prenet anezhañ digant va, va, va breur ha va c'hoarezed pa oa bet, pa oa bet gwerzhet al leve ar re gozh. Oui, oui, ya, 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 ya. Ya, ya. Montagne, montagne n'eo ket uhel, hein, mais bon, evidomp-ni e oa montagne. Ha pa aze e oa lern hag ar morzhiked, laboused. Driskiñ a c'hwi, les grives. An drask. Mondrez. Mondrez, ya, Morzhig. Hag e... Ya, ar Morzhig, ah ya. Foennok bremañ. Setu e... An dour a deue dre nemañ a-raok. Dre zignan, setu ma soñj eo douret e veze graf fardelloù. Hein, hein. Hag e tammig toull a yoa en traoñ ivez evit ar beler, beler n'eo ket ar ger, evit ar c'hreson quoi, kreson. Ya, met a-c'houde-se e oa ça e brud fall ivez abalamour d'an deñved, la douf du foie, traoù-se. Hag ya, ya, setu dud Oh, hennezh 500 metr karrez Petra eo an dre An doktor Philips an hini oa kroget aon da d'an treaz kuit d'e kozh. Da poent-se em boa savet me hennezh a-gleiz hein. Met da c'houde e oa piler c'hoazh. Met abalamour amañ e oa peizant e labourer-douar hag eno er park tro-kein hag e deue gant an ostilhoù bras hag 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 e veze gwintet, tumpet hennezh bep an amzer, ket ledan a-walc'h. Evit mont en tu all d'ar chapel, setu mañ kroget da sevel hennezh en-dro hag hennezh 'noa klevet lavaret e oa ur paotr yaouank a yoa troet gant ar vein, evit ar renk ar vein, setu oa deuet da gerc'hat ac'hanon amañ. Hag eo bet pilet meur a dro. Ha da c'houde. Ya, ya. Ya, ya, met bremañ ez eus den ebet ken o labourat. Ar poent-se kement tamm douar e c'hell labourat. Hein. Hag emañ eo paotr yaouank, paotr yaouank kozh, met mekanikoù bras, ya, bon, n'eo ket ledan adarre, met tra, dirasti, allez. Hag o c'hejañ da an daou du, allez, plop, allez. Eist, hein. Ya, hein. Da viret ar chatal da vont E Ya, ya. Unan bennak oa lavaret e kuitez an eneoù da zont e-maez da verc'hed d'an anaon. Kuitez an anaon da zont e-maez, mais bon, an anaon, ça. Gantin eo unan an anv Strober an diaoul. Strober an diaoul eo? Ah ya. Ah ya. Klevet. Ah ya. Neuze, Fañch Duyer, an dud lesanvet amañ, oa deuet en-dro e bloavezh 17 peogwir oa bet pemp Ar pempet kroadur, dont a reent an dud, dont a rea ar soudarded e permission d'ober bugale da poent-se. Azalek ar pempet e c'hellent chom er gêr. Hag o pa gant emañ beus bet, peus ket anavezet, met un tonton e breur da va zad, Visant, a oa un dreser. C'hwi lavar un c'houracher matre Ah, ya, ya. Un dreser tud a chatal. Dont a rae tud a-bell da gaout anezhañ. Hein. Ya, ya, brudet oa. Hag hennezh oa ganet e-pad ar brezel 14 just a-walc'h. Ha da c'houde-se va zad-kozh a zo chomet er gêr neuze, hag en doa ur vag en aod, a-dreuz aes n'emañ ket pell. Hag e oa bet goulennet da vont da labourat evit an Amerikaned, abalamour an Amerikaned o doa savet en en ster en Aber-Ac'h, er greizenn ha kerez evit ar c'hirri-nij da vont war an dour, an dour-nijerezed. La base d'hydravion de l'Abervrac a va zad-kozh, aze hag e gar hag e loan. Betek aon, daou gilometr pe ouzhpenn, da labourat aon da charreat mein ha bili d'ober an traoù simant ha d'o aioum quoi, evit sevel an traoù. Ha va zad oa eizh bloaz hag ez ea gantañ bep an amzer pa 'z ea ket da skol. Hag en doa soñj bezañ bet chewing-gum da jokat hag a chokola gant an Amerikaned. Hag en drovezh doare e oa truilhet, truilhet eo an dour war-dro an enezenn. Enezenn Terc'h e oa honnezh. Hag al loan oa Tec'het kuit an enezenn da neuñv da gentañ betek an douar bras ha da c'houde deuet betek ar gêr amañ. Soñj 'ta? Spontadenn en doa bet. Ma treblañ na gwelet En oa gwelet er c'harr-nij matre o tont, petra e, e, e martolod du e yoa. N'eo ket bet evit al liv. Amour e yoa maread ar re zu e-touez ar. Ya, ya, ne Setu 'm eus skrivet ar romant da fin ar bloaz, ar marc'h hag ar bugel e kontañ an istor-se. Ya, ya. Hag e soñjen oa mat da, da Andrei da, da Amerikaned. Peogwir an enezenn-se zo deuet da enezenn an Amerikaned da c'houde. An, anvet badezet eo bet en-dro da c'houde. Quoi. Ya, ya. Ya, ya. Hag ez eus ur poltred matre peus bet gwelet er film, peus ket gwelet er film war TBO pe diwar-benn Andrei ha va zad-kozh a zo e-kreiz etre daou vartolod amerikan. Ah bon. Gant un dog peizant, eh. Neuze, hag ar re all zo gant o, o boned gwenn, eh, martoloded amerikan. Brezel 14. 14, ya, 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 ya. Ya, ya. Mat. Bremañ e komand en-dro betek ar gêr, hoñ. Ya.